Маршал да шуга, мехкахой! Эфире я «АргӀанара дагадовла вай» яха программа. Ер шуца дӀахьор со я, Тирканаькъан Аьсет. Тахан вай дувца лаьрхӀа дош да гӀалгӀай Ӏаьдал. Из Ӏаьдал толхадеш вайна юкъе цхьацца болча наха юкъе-къовла хоза доацаш дола хӀамаш. Ӏайхьазал, гӀожал, уж вайна товш ца хилар а, вӀашта хетар вайл дагадоалаш, уж дувца лаьрхӀа да вай. Хьабийха хьаьший ба вай укх чу багӀаш, царна юкъе Ӏилманхой ба, дийша Ӏаламнах ба, хьехархой, дешархой. ХӀанз вӀашта хетар дувцаргда вай цу хьакъе. Вай къамаьл дӀадоладалехь, эггара хьалха вай дийша Ӏаламсагагара уйла яр са дош, хӀана аьлча уж вай эггара лерхӀаме бола хьаьший ба. Таханарча дийнахьа вай укх къаман телевидене гӀолла каст-каста дувц дина оагӀорахьа хоза оамал йола саг мел веза лаьрхӀа ва. ХӀанз цу хьакъехьа дош лургдар-кх аз. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Со Чупанаькъан Ӏалаудин ва, Совет тайпан доакъашхо ва. Къам аьлча, из дӀадувца къам долаш хилар ираз долаш ва саг. Къам хилча, къамий ший оамал хул. МоллагӀа къаман юкъе лелаш, оамал яхар, масала, ше цхьаь волча хана, наха юкъе волча хана, нах миччахьа нийсволча а моттигаш тайп-тайпара хул. ЙоагӀаш йодаш моттиг хул. Таьзет долаш моттиг хул. Цхьацца нах вӀашагӀкхетар гулам хул. Из оамал хоза йолаш вола саг, ший дегӀа царна хоза оамал йолаш вола саг, бусалба сага эггара цун дегӀа дохкаш долча хозача гӀулакхех гӀулакх да из, хоза оамал йолаш хилар. Саг во оамал йолаш хилар. Во оамал яхарчун маӀан фуд аьлча, эхь дӀадалар да из. Эхь-юхь дӀадалар да из. ТӀаккха Элчано ма аьннадий, Даьла салам хилда цунна, хьайна эхь ца хете, хьа хьашт дар хьаде аьнна. Цудухьа бехкам лорабе безаш хиннад вай тхьовра хана денз царнехьа, вай гӀалгӀай къаман хӀама мишта хиннад аьлча, дӀа вай оал-кх, саг моллагӀа вале, вӀаший мегаш хила деза вай, дезаш хила деза вай аьнна. Цул доккхагӀа да сага сий дар. ХӀана аьлча тахан низагӀа сага саг везалургвац. Дукха нах хила тарлу, веза везача тайпара, ший да ца везаш, нана ца езаш, йиша-воша ца дезаш. Но цунна ца дезарехьа сий де деза цо цар. ХӀана аьлча цар сий Ӏолохде йиш яц цо, сий Ӏодожийта йиш яц цо, цудухьа из боарам ба-кх из оттабаь. Оамал йолаш вола саг бусалба дино эхь хеташ хилар да-кх из, масса йолча метте эхь хеташ хилар да, из оамал во хилар, эхь-юхь дӀадалар да. Из йоах цо бусалба дино. Цхьацца бола нах хийла оалаш хоза-кх вайна, уж ийрча ца товш йола оамалаш юкъе яьлча, бехк, заман дӀатӀабехкаш. Заман хувцамаш да уж, зама хувцалургьяц вайна, вай дӀатӀадерза деза аьле, из дӀанийсде шоай ӀаьдалгӀа бехк заман дӀатӀабилле, юстара баьле Ӏоховш. Зама вайга во хила яхац хьахеташ, зама толхаяр, зама хувцар нах шоаш ба аьнна хет сона. Ӏийса, иштта дий из? Со Ӏийса ва, Арчанаькъан. Совет тайпан исполняющий обязанности председателя ва со тахан. Ӏа аьннача хаттара, заман бехк ба, бац, е наьха бехк ба, цхьа хадда аз иштта оаларгдацар сога. ХӀана аьлча, замано ший цхьан тайпара отпечаток, оал гӀаз керастий меттала, накладывать ду. Процессе эволюции яхар мо ха дӀа мел йода, оамал хувцалу, нах тӀалаттача Ӏаьдалга хьежжа, е общественный, тӀалаттача Ӏаьдалга хьежжа, цхьацца обстоятельствага хьежжа, хувцалу, нах хувцалу, оамал хувцалу, кӀезиг-дукха. Цу денз вайнах, вай гӀулакх, хьахетарга, сона воккха ма вий со, со дукха нах, кхыча мехка, кхыча дукха нах хиннав со. Хоза гӀулакхаш, вай миссел хоза гӀулакхаш долаш, оамал йолаш, лерхӀам болаш, боккха зӀамига, атта къам хургдац. Да а дац, со дайна дац. Уж ха дӀайодача хьежжа, цхьацца интернет, цивилизаци хьайолаелча, цу чура цхьацца хӀамаш бӀаргагуш, е цу кегийча бола, хьатӀабоагӀаш болча наха боккхагӀчар дӀахьийхар мара хац. Цар хьехам лаьгӀбале, хувцамаш хургда-кх вайна, кӀезиг-дукха хувцам ба вайна. Сона дагадоагӀа вай Казахстане цӀадаьхкача хана, начиная с 60-го года хӀама дагадоагӀа сона. Цу хана хинна болаш бола нах а, кегий нах а, тахан бараш а кӀезига хувцабар санна хет сона. Вай гӀалгӀай эздел леладой миччахьа ше дӀавахача метте. Америке воде, Россе воде, гӀалгӀай эздел, гӀалгӀай гӀулакх, воккхагӀа, зӀамагӀа сий дар, лархӀар, из цо леладой, цул дикагӀа наха дӀаэца долаш, цхьаккха мо саго дӀаэца доацаш, сона хеташ цхьаккха хӀама дац. Вай кегий нах хӀанз тахан ала йиш яц, дика даьр ба вай кегий нах. ГӀулакх ца маб. Ну, цу юкъе нийсвелча, нийслу-кх цу юкъе цхьацца, цу мо час гӀалат волаш бе беза, кхетабе беза вай. Дала вай тӀехье, вай къаман тӀехье я-кх из, вай лорабе беза, кхебе беза, дӀахьеха деза царна. Уж кхы а дика хилча ловш къамаьл ма дий вай дер. Дика хила деза. Баркал, Даьла раьза хилва. ХӀанз вай болх дӀахо бахьале, вай мехкахошта фу хет хьожаш, арахьа оаха дӀаязбаьча кегийча нахага ладувгӀаргда вай. Долхаш доагӀаш нах ма бий аьнна доацаш, малагӀа хьакхашта къамаьл ду? Хьакхашта лу товш йий вайна юкъе? Де, сога хаьттача ма яц, хӀана аьлча эхь-эздел да вай отличать дар, вай гӀалгӀай мохк, вай гӀалгӀай отличать дар кхыча къаман наха, кхыча къамашта, тахан эхь-эздел яха хӀама доацаш хилча хул, уж къамаьлаш хул, кхыдар хул, кхыдар хул. Уж мо хӀамаш вайга товш дац, ца хилча бакъ да, уж мо хӀама иштта нийсделча хулий, сатоха деза юха ца оалаш, цхьа иштта, вай иштта хӀама дӀадоаккхе, хӀана аьлча вай отличаться де дац. Вай къам массахана эздел долаш, шийца хоза гӀулакх долаш хиннад, бакъдар дийцача, хӀанз тӀехьарча хана наг-нагахьа нийслуш да шоайла эхь-эздел къамаьл деш дар. Новкъа дац из цӀа лата, но шозлагӀа лата ца хилча дикагӀа дар. Даьллахьа, тахан хьакхашта лу товш яц вай гӀалгӀай кегий наха, боккхийча наха юкъе вӀалла товш яц сога хаьттача, хӀана аьлча хьалха хьакхашта ца ховш, харцахьа дош даьккхачул тӀехьагӀа хийла гӀараш а дукха нах байна моттигаш я. Но тахан мел денад из хӀама, вайла чӀоагӀа хьакхашта долаш, харцахьа къамаьл деш, цунга хьежжа эхь-эздел дӀадоал юкъера дий, кегийча наха, боккхийча наха юкъера, из бахьан сога хаьттача хьакхашта лезаш яц хӀама. Вай къона тӀехье хьаькъал-кхетам болаш хилар шеко яц аьнна хет сона, къаьстта хӀанз вай ладийгӀача хӀама гайтар из. Из хьакхашта лу товш ца хилар дувца мича эш, цу хьакхашта лун овла мичахьара хьабоагӀа хьогӀ, малагӀа къовсам лоаттабе беза вай? Вайна юкъе из яржаргйоацаш фу де деза хьогӀ, цу хьакъехьа дош дар аз вай дийшача сага. Ассаламу Ӏалайкум. Со Албошнаькъан ва ИсмаӀал яхаш, Экажкъонгий-Юртара ва со. Из овла сога хаьттачул тӀехьагӀа хӀара сага ший хьаькъал ма дий. Из гӀулакх, эздел дӀаӀомадеш моттиг цӀагӀара фусам я. Циггара хьаӀомаду из гӀулакх, эздел. ХӀанз вай хийла хьона дикагӀа мо тӀа дӀа-хьа дахе хул вайна юкъе дикагӀа мо, хул-кх вайна юкъе, нийслу-кх вай дукха. Цу дикагӀа мо тӀа вай нийсденначул тӀехьагӀа оаз ийна хургба, цхьа цу багӀаш болаш болча наха гӀулакх деш, цхьа уллохь латташ болаш болча кегий наха дукха хилча хьалаьца ца Ӏеш хулаш, масса болча тайпан ба уж. ТӀаккха хьанна ба уж аьнна аьнначул тӀехьагӀа, шоай цӀагӀара царна хьателаш бола, царна хьалхадоаккхаш дола воспитани а цунга хьежжа да из. Пайхамара дош да, Даьла салам хилда цунна, шо дикагӀа вар, ший дегӀа хоза гӀулакх долаш ва, йоах пайхамаро. Шо дикагӀа вар, ший дегӀа хоза гӀулакх долаш ва шох. ТӀаккха хӀара вай иман дуллача хана, вай иман дилла хьалха, вай къам, е иман хьаэца мара ца дезаш. Даьла цаӀ ве, пайхамар бакъ ве мара ца везаш, Даьла салам хилда пайхамара, из хоза гӀулакх а, из эздел а, денал а, яхь а, воккхагӀар воккхал долаш, зӀамагӀар зӀамагӀа долаш, лаьтта къам да вай дар. ХӀаьта цу бусалба дино а, вешта вай Ӏадато а вайна хьалхадоаккх из, вайна ховш да из, хоза гӀулакх фу да, лерхӀам кӀезига вай леладича, вай лорадича, кхы хӀама ца эшаш, массадола хоза гӀулакх а, из эздел а, массадола хӀама вайна ховш, вайна долаш да из, хьона вай хьалеладича. Иштта хет сона хила деза моттиг. Баркал. ХӀанз укх хьагулденнача оаш а зийна хургда-кх хийла долхаш, доагӀаш, машенаш дале, автобусаш дале, цхьа Ӏехьаза, аре ара баьча шоаш Ӏохайша багӀаш тайпара къамаьлаш телефонца дӀаюхадеш хоза-кх вайна. Из вайна юкъе товш ца хилар дувца мича эш, из массане белгалдеш ма дий. Уж мо дола моттигаш, из ийрча хилар дӀахьалхадаха дезар, хьехархой ба, дай-ноаной ба, хьехархочоа лургдар аз дош, Ахьмад. Хьона фу хет цу хьакъехьа, мала болх бе беза вай? Гӏолла. Со Мацанаькъан Ахьмад ва, Ӏилманхо. Тахан вай эздел дукха дувц вай, из вайна юкъе мах болаш доландаь дувц вай из. БоккхагӀчарга долаш, боккхагӀчаргара Ӏо а доагӀаш, багабувцамца Ӏо а луш, ӀодоагӀаш латт из кагийча нахага а. ТӀаккха эздел юкъера вайна дӀадаьлча, вай сакхетам дӀабаьлча, хьайбай хьисапе Ӏад ма долхий вай. Вай къам Ӏуйре денз хьа хоза эздел долаш, цун лерхӀам беш, вӀаший зӀамагӀчох кхахеташ, воккхагӀчун сий деш, хьадаьхкад вай, дӀахо дӀа иштта дӀадаха дезаш да вай. Тахан низ дӀатӀабихьача, Ӏа чӀоагӀа аьлча, цунах хӀама хургдолаш доацаш, уж кагий нах, тахан аз даьр хьано дохадда, аз ца даьр хьано дергда аьнна хеташ йола ха я царга из. ТӀаккха цу заман, цу хьале волча сага Ӏа из кхетаве хьо гӀертав аьнна низаца, низаца хӀама хургдолаш дац цунна. Кхераве венав аьнна хӀама хулац цунна. Хоаставе веза из, хьога товш дац хьона, хьо хьаваьнна моттиг, хьа дай, хьо дӀахо Ӏа дӀавахьа безаш бола никъ, хьа хьалаца езаш йола дунен чухь моттиг ма лакха я-кх. Хьа кийча хилар, тахан хьона ховш хилар, хьа эздел ма лохаргья да-кх, ма хала хургья хьона из моттиг хьалаца, хьона дулларгдац хьона из хӀама яхаш. Иштта цу хьисапаца, тӀаккха цхьа эрсий меттала яхаш да, адама юкъе цхьа агресси хьалъайеннай йоах, цхьа дукха дакъаш. Из фуд, цхьабараш шоай хьал тоаденна хиларах, шоаш, вайнаьха меттала биза хиларах, аз ма фуннагӀа дергдар, со малав хаций хьона яхаш да цо къамаьл. Ше вӀаштӀехьа ловш дола хӀамаш вӀаштӀехьа ца доалаш, ше лаьрхӀа хӀамаш шийна эшаш беса вӀаштӀехьа ца доалаш хьувзар, из дархвенна ва. ТӀаккха виза дархвеннар ва, хӀама эшаш дархвеннар ва, из вӀаший фуннагӀа дале а, мегаш волаш, вӀаший цхьа къам хилар, вай декъадала йиш йоацаш хилар, вай цхьа къам хилар эзарца мах болаш да, вай декъа гӀерташ дола кегий хӀамах. Хьо укх юртара вий, со укхазахьара варий, уж хӀамаш Ӏаяха теркал де дезаш дац. Цудухьа уж кегий нах зӀамига болча хана денз хьо наьха сий делахь, нах дика ба хьона. МоллагӀа тайпан бале, нах дика ба хьона, вай къаман бале, даьннад хьона гӀулакх делахь, хьай вӀаштӀехьадоагӀаш дола гӀулакх деш хилалахь, моллагӀа воккха сагага хьожаш хилалахь, яхаш. Цхьа иштта уж хьехамаш де дезаш да вай, нагахьа санна кегий нах во бале, кегий нах эздел доацаш бале, бехке боккхагӀбараш ба тӀаккха. Вай кхычарга леха йиш йолаш дац из. Цудухьа уж боккхагӀчар шоайла деш дола, шоайла леладеш дола гӀулакх а юкъе гӀожал йоацаш, вӀаший мегаш долаш, нагахьа санна раьза воацаш хӀама дале, да, цу хана Ӏа даьчоа со раьза хиннадир, хьога-м товш дацар хьона из аьнна, дӀаала деза, шалташ уззе ца гӀерташ. ТӀаккха вай далле шалташ лелаяьй, но хьалйоаккхаш хиннаяц. Шоай моттиг яьккхача, дов хьаде дезаш хиннад. Шалта хьалаьце, соцавалар хьо яхаш хиннад, сабар хиннад, юкъе хоза гӀулакх хиннад. Цудухьа тахан из лаьгӀденна хӀама дац. Из дукхагӀа болчарна юкъе долаш да, хьабоагӀаш ба кегий нах, эздий ба, оамалагӀа ба, юкъе-юкъе товр Ӏийсас аьннача беса нийслу, иштта из тоам балла, цун тоам балла, хьехам дӀабенна бац цун, бехке цун гонахьа хинна, из нийсвенна моттиг я. Да цӀагӀа воацаш хинна вале, нана мукъа йоацаш хинна яле, уж царна яа сискал вӀаштӀехьа яккха гӀерташ, царга дӀахьош мукъа боацаш хинна бале, шоай лоӀама болаш кӀеззига бисаб уж, тӀаккха нагахьа санна из мо саг виса вале, лоалахочо, верриг гонахьа мел болча наха вай да из, вай хьакхета веза из, хозача дешаца хьакхета веза из. Цун тӀачувхаш вай даьчоа товр аз аьннача беса, вай хӀама вӀаштӀехьа даргдац. Вай ма бий уж, цудухьа декъадала ца гӀерташ, хьакхета безаш, дӀахо вай мел дола хӀама, вай паччахьалкхе, вай мохк, хӀара денгара ди мел доагӀача хана совдоалаш, дӀадаха дезаш да вай, дӀадаха Дала низ лулба вайна. Баркал. Баркал. Аз фу аргдар, Эсет, е адам хьо вӀашагӀкхетар Даьла раьза шоана хилда. Дала дика даьд вай, тӀехьа доагӀар беркате долаш вӀашагӀдеттар нийсдолда вай дикача хӀамаца тӀа. Е кегий нах вай бувцаш хьона, со кӀезига фу гадахь ва. Вай тхьовра къам кӀезига дар, вай цӀадаьхкар, цхьа человек 80 тысяч, 90 тысяч ацийла кхы адам дацар вай гӀалгӀай. ЦӀабаьхка колхозе водар, колхозе водар. Доагора водар, доагора водар. Ах юрт яц хилар вай. ТӀо юрт гӀалгӀай мел ва гӀалгӀай аравар. ТӀаккха кегий бераш мара цӀагӀа дисацар. Цу бераш хьона, вай хьона цӀабаьхкача тха а низ хилацар доагора цӀадаьхкача харцахьа лелале. Иштта из болх тахан адам дийбад, тӀаваха машен я, тӀадувха барзкъа да, тӀехула дикагӀа йола костюм Ӏокхайса яд вайна яа, тхьовра яцар, суконный хачи нийсъеш доккха хӀама долаш дар къаман. Тахан адам дизад, кегий нах дешаш ба, хьаькъал долаш ба. Нагахь зӀамсаг харцахьа нийсвенна аьнна, вай паника хьаю вай дукха. Вай тахан цу сайташ, Ӏа хьоаяьй сайташ, вай боккха мел вола саг ва цу сайташ ва, сона хьабӀаргабайнаш. Молодёжь нагахь а йиъ кӀаьнк мара баьнна дайна дац. Дувцаш дола къамаьлаш, нах вӀашагӀбоабалдац боккха, са ханара бараш ба хьона, со зӀамагӀа бараш мара дукха бац со цига. Уж къамаьлаш дӀа-хьа хьаэца из хӀама. Вай царна обвинять, царна бӀаргагу из хӀама. Е воккхагӀвар, е са даь ханара вар, е къамаьл деш вагӀаш хилча, аз цига хьона дӀайистхургва-кх аьле, е шамаш чудоссад. Но е дика хинна, массавола а саг дика хинна дӀаваха йиш йолаш, из вайна массанена ховш да, укх дийшача наха хьа а йоах, тхьовра дӀаьнга волча хана сога а яхад. Е эздел, е Дала чудесса ба йоах наӀаш, цаӀаш, кхалвар, маӀавар. Е шоллагӀбараш наха юкъе леларах, цу мо юкъе леларах хьаӀомадаьд йоах. Из хьаӀомадаьр хьона чӀоагӀа лац йоах. Е Дала чудессар из хьаькъал, лелар, эздел, гӀулакх чӀоагӀа дале лац цунна, фуннагӀа хилча из вохац цу эздела. Цига денз е кегий нах тахан сога хаьттача, ламазе ба, мархий ба. Тахан деррига адам, зӀамига вар, ворхӀ шу даьнна, бархӀ шу даьнна, тха маьждиг хьалдуц. Бусалба динах бохк. ТӀаккха кӀезига харцахьа боацаш хургдац. Дала уж тоабергба, вай тоалургда, вай боккхагӀбараш Дала тоабоацаш бохкараш, уж йоахараш дувцаш бохкараш. Даьла раьза хилва шоана, баркал хилда вӀашагӀтохарах, дика яц вӀашагӀкхетар. Баркал, Даьла раьза хилва. ХӀанз дош вай къона тӀехье кхееш, къахьегаш Ӏилманхой хиннад, уж кхы а йоазонхой ба, шоай дикка дакъа дӀа а лоацаш. Йоазонхочоа Бархой Ӏабдул-Хьамида лургдар аз дош, Ӏабдул-Хьамид вайна ма хаъ, хьехам хьисапе язъеш я, Ӏабдул-Хьамида из Ӏамал язъеш йола байт. Лоацца хьона фу хет тахан вайна юкъе даьнна долча цу хувцамех, ца товш долча хӀамаех лаьца фу аргдар, Ӏабдул-Хьамид? Со Бархой Ӏабдул-Хьамид ва. Ар массане дика аьннад, чӀоагӀа хоза дийцар, сона ладувгӀа чӀоагӀа чам болаш ладийгӀар аз, вай боккхийча наха яхад Эсет. Мах ба хьога Ӏад оттабалла йолаш йолча моттиге, галий дизза шелал хьачуйоагӀа яхад. Галий дизза йӀовхал ара йоал яхад. Из мо дика хӀама ара а даргдоацаш, во хӀама хьачудоагӀаргдоацаш, шоай эхь-эздел а, сий а лораде аргдар аз. Байтий мугӀарашца аргдарий Ӏа тӀаккха цхьаькха цхьа дош? Байташ еш хилча, яха хилар кхер со. ХӀама де дац, хьа байташ ладувгӀа ловш ба берригаш. Хьай ди довзаш вахав хьо, яхад вай даьша, из кхетаде низ кхоачаш вахав хьо маьрша. ДоттагӀа а, моастагӀа а къоаставе ховш, ваха хьажал нахаца товш. Уйла ца еш аьнна дош гӀаттаяьнна топ, цу даьча зуламах дала деза хьа жоп. Хьарамчох лоралела, ма дела къоал, хьай мехка ма дайтала моастагӀашка доал. Овла ца бовзаш ма лехала куц, дино яац хьона бӀехача яьнна боц. Ма ишшалц хьона тух сискал хий, цхьан хӀамах ма дохкала хьай къаман сий. Хьайга кхоаче дика, хьайга кхоаче во, вехе ма хьовзала Ӏовдал саг мо. Ӏовдал саг хеставеш ма дувцала товр, вирагӀа а ди хургбац аларах говр. ЗӀамагӀчоа къахетала, воккхагӀчоа эхь, йокъъенна чӀегӀ е, эздел доаца дегӀ. Хургдоацачунга сатувсаш ма дахала дог, воча нахаца ма лелла, дӀакхет хьона ког. Рузкъо хьарвоаккх хьона хьалкӀетташ кий, доккха къамаьл ма дувцала, довргда хьа сий. Тийша болх ма бела, ма ела вас, хьалкхесса кхерамо юхакхоаччаза масс. Даьла раьза хилва, Ӏабдул-Хьамид. Духхьал цхьан байтаца вай фу де деза хьалхадаьккхар-кх вайна Ӏабдул-Хьамида. Хьо мо йоазонхой ма эшалба вайна, везан Даьла. Вай овла бовзаш даха Дала низ лолба вайна. Ахьмада а аьлар-кх из, хьехам бе беза къоначарна, хьехамца хьакхебе беза вай кхувш боагӀараш. Цу хозача хьехамца хьакхебарал совгӀа эггара хьалха вай дӀадала дезар вошкара масал ма дий. ХӀанз масала, цхьа ийрча хӀама цо леладеш вале, да молаш вале, дуаш вале, ГӀали хьарам я яхаш, цо хьехам беш ше гӀали узе. Дайцадий из къоначар. Цу тайпара хьехам лоаттабича, малагӀа пайда баргба? ТӀумхой Муса ва. Эггара хьалхара дар фуд, масала да. Ӏа эттаза бӀаьз э хьалдаьккхачул нийса да, Ӏа дӀахьийха гӀулакх. Нагахь санна машенаца хьона воӀа уллув вагӀаш воде, хьо дӀаводача хана дӀа саг латташ хилча, Ӏа хьона машен соцаме, цхьа аьнна дӀадехьа хьо дӀавахача, цо дӀалоац из хӀама. Тахан бе Ӏохайша кегий нах хьона, берригаш хьона заман хьона. Ер зама хувцаеннай, замага хьежжа нах ба яхар. Зама ший хиннача беса хьалйоагӀа, хьалбоагӀаш ба малх, ший хьалбаьннача тӀа хьалбоагӀа, Ӏаш бузача Ӏаш буз. Деррига вайна ховш да, вай барт ховш да, вай леладеш да, хӀамаш гулдеш да. Кегий наха тахан хьона уж гӀалаташ царга долаш да, уж хьадувц санна, укх метташка хьона вай мехкара кхыча регионе дӀа а баха, деша бахаш бола кегийча наха дуккха леча нах кӀалхарбаьха, дуккха кегий нах ба. ХӀама мел кхаьчача метташка. Вай кегий нах шо дӀаэттача метташка хьона, спорте бахача спорте, арме бахача арме, шо дӀакхаьчача метташка, шо дӀа а хьогӀ, шо гӀолла баржа хьабоагӀаш дукха ба. Уж мо дика баржа хьона белгалбоахаш, цхьа хӀамаш деш хьона, кегийча наха даь дача, тарлуш горса хургдолаш, масалаш долаш да хӀамаш, уж леладеш телевидени, из тӀехьа дергдар аз цу хьакъехьа. Деррига цӀагӀара хьадоагӀа хьона. Деррига цӀагӀара хьадоагӀа хьона. Ӏа цӀагӀа хьона, Ӏа леладеш дола хӀама, хьа дезал арахьа леладе дог доагӀа. Ӏа Ӏайда лаьрхӀа вале, хьа дезалхочо лоархӀаргва, из хьона, укх дийшача наха хьа бекхам боацаш хӀама дац. Дала ший Мухьаммад да хьона, вӀаший хьона деза, вӀаший товрат, иман лолда, боккхагӀбар лархӀа, зӀамагӀчарех хьона къахета хьона, ший нийсхочарна санна хьона, тешаме гӀур новкъост хила хьона. Баркал хилда, Даьла раьза хилда, барт цхьа болба. Баркал хьона. Дунен цӀихезача Ӏилманхоша доазол дехьара вайцига хьаухаш бола, е вай гӀалгӀай Ӏаьдал хестадеш, тамаш еш дийцад из къайле мичай. Тахан вайна хов-кх доацар цар дувцаргдар. Дар а хила ма оалаш хиннадац укх Даькъастенча даьхача къамаьлах. ТӀаккха иззал вай доккхал де дезаш дола хоза Ӏаьдал да. Вай кхычахьара хьахеташ, е малхбузехьара, малхбоалехьара хьаэца дезаш хӀама дац. Вай даьй наькъаца вай цу хьакъе дӀадолхе, дукхагӀа мел дола вай Ӏадаташ, Ӏаламнаха хьабелгалдеш ма латте, бусалба дина тӀа тайжа да вай. Вай хоза оамал, вайна юкъе яха-юсарг йолаш къахьега деза аьнна хет сона боккхагӀчар, кагийчар, хьехархоша. ХӀанз вай болх дӀахо хьош цхьаькха цхьан сюжетага хьожаргда вай. Товш доацар дар да наха юкъе цӀогӀа детташ, во белаш, леладеш дола хӀамаш. Е хӀанз автостанце хулар. Машин Ӏохайша, музыка хьалсага-сага чакхбувлаш, боккхий нах ма бий цига. Кхы хӀама дийций? ХӀанз вай тахан вай кегийча наха, хӀанз аз а, са ханарчар а, шоай боккхийчар а, шоай ладувгӀаш, цар хьадувцаш дийца хӀама хой из, уж баьха хӀама йий из, царга ладувгӀаш, цар дувцачоа терко еш, цар из хьадой, вайна из атта хьайкъе доагӀа долаш хӀама да, юха из хьаотта даьга-наьнага ладувгӀа аьнна хилар. Даьга-наьнага хьаладувгӀаш, ма хулла дий, хьай цар яхар а хьадеш хиларе, массахана юкъе хургда-кх из хьона. Кагийча наха юха а хьабелгалдир вайна юкъе товш доацар, товш доацар ийрча хӀама да, цӀаккха гӀалгӀачунга товргдац аьнна хет сона. Хьалха оалаш хиннад, гӀалгӀа хила атта дац. ХӀана аьлча, ший мел дола хӀама ийза-дистта хила дезаш да вай дола хӀама. Оала дош, волавалар, Ӏохар. Цудухьа тахан уж оамалаш кӀеззига юха тӀехьашка ялар бахьан вай боккхагӀчарна хет, хӀанзара нах хувцабеннаб аьнна. Уж йицлургйоацалга тешал деш къамаьл ма дий вай къоначар хьабелгалдеш дар. ХӀанз дош укх оагӀорахьа лургдар аз, хӀанз вай къоначарна малагӀа хьехам бергбар Ӏа. ХӀанз зӀамсаго сюжете хьааьлар, ха яхача хана автостанце, хӀанз къаьстта заводе йола моттиг, хийла моттигаш хул-кх, чӀоагӀа мо харцахьа бакъахьа йиш лекхаш, цхьацца цӀогӀарча хьекхаш, наьха сатем боабеш, цу мо болча кагийча нахага фу аргдар? Сакалов Магомедхан, председатель общественного совета гражданского общества. Вай укх чу мел дийцар, дий хьона, деррига эздел гӀулакх да, дий хьона, вай хьалхашка йола, йолаш йола, дий хьона, вай, дий хьона, вон поколени, царна вай дӀахьехар мара хургдац. ТӀаккха цхьа момент ювцаргья, дукха гоа дац из. Вай ван, дий, йоазархо, хамхой вахалш, ӀагӀайна вагӀаш цхьа эпизод дийшар оаха. Александр Сергеевич Пушкин яхар вайцига, дий хьона, Владикавказ веча хана, цо аьннад, дий хьона, иштта гӀалгӀай болча гӀоргвар ше аьнна. Сопровождени йолаш цхьан шахьаре чу нийсбенначул тӀехьагӀа, дий хьона, ераш дӀатӀакхаьчача, цхьа 10-15 минут рисача хана, цхьатарра хьалхашка Ӏохайша боккхий бараш бахаш, тӀаккха ший порядке, очереди зӀамига бараш урлатташ момент хиннай. Ераш дӀатӀакхоачача хьалгӀайттаб уж. Юхахьежа ший референтага аьннад цо, Александр Сергеевич, аьннад, чего они делают, аьнна. Это у них обычай, аьннад. Как этот народ себя уважает, аьлар йоах Александр Сергеевича. ТӀаккха вай цо хьокх вайга, вай дӀабаха, дий хьона, боккхий нах, эздел гӀулакх, вай бусалба да, Албакчи ИсмаӀал ма аллара, дий хьона, цу хана ийца хӀама дац, из эздел долаш хьадаьхкад вай. Дий хьона, цхьа воккха саг ва, дий хьона, цхьа метте тӀа дагӀаш, дий хьона, из эздел хьоадаь, дувцаш хеза ва со, дий хьона, эздел кхаьда тайпара декъадергда да хьона, аьнна, малагӀа да. Эздел да хьона, зӀамсаг, хӀанз аьнна ма аллара, автобуса сага, дий хьона, хьалгӀатта, моттиг дӀаялар, истол тӀа вагӀаш хьай шу лорадар, воккхачул тхьамада вале, мала вале, цунга хьежжа, дий хьона, йистхилар, эздел ца доагӀаш да хьай къамаьл ца дар, дий хьона, хьаьша лархӀар, из эздел да хьона, лелаш да эздел да хьона, цхьаькха малагӀа да. Хьо, дий хьона, наькъа тӀа водаш, хьеволча, хьавена хьаьша, гаьнара хьатӀа саг нийсвенна, хьайга хаттар дича, иштта хьанехк моттиг езар сона, из лохаш ва со аьлча, хьай вӀаштӀехьадоале, хьайга машина яле, машина еце, вордас тӀа а хове, саг, дий хьона, цун хьашт кхоачашдаь дӀавигар. Из мо, дий хьона, са дехка эздел да хьона, аьлар йоах, дий хьона. Из малагӀа да? Из да хьона, нагахьа санна, дий хьона, дов долаш, шов долаш, хьалха леладаь дийша хӀамаш. Хьай, дий хьона, цу моттиге тӀанийсвенначул тӀехьагӀа, воха ца вохаш, Ӏа даьчоа со раьза ва хьона хьанехк аьнначул тӀехьагӀа, дий хьона, цига, дий хьона, Дала хьона эзар ха ялале лергва веце, дий хьона, из, дий хьона, дов дӀадаргда хьона. Иштта хӀамаш да, дий хьона. Дала барт цхьа болба вай, дий хьона, вай тахан, дий хьона, хьагӀлуш я, дий хьона, молодёжага вай, дий хьона, дукха дӀадувца деза, яха деза, хьеха деза. Баркал. Баркал. ТӀехьарча хана вайна массанена ӀотӀакхувш да аьнна хет сона, къаьстта цу заман хувцамашца вайна юкъе ена из интернет я. Интернето вай хьакхашта дахар къайле яц аьнна хет сона. Цу юкъе хьоахаде безам бар са, хӀанз аз зийначох дукхагӀа долча даькъе къайлаза Ӏохайша, тайп-тайпара шоашта хетар оалаш, комментареш язъеш багӀараш, вай къона хьаэтта кегий нах бац. Уж хана чу нийсбенна нах ба, из дукхагӀча даькъе ала йиш йолаш ба кхалнах хилар. ТӀаккха шоай дезал битий, хийла гӀалгӀачо яздаь дий хьогӀ е дош, гӀалгӀай кхалсагагара доагӀий хьогӀ е аьнна хеташ, Ӏодеша эхь хеташ дола хӀамаш цу юкъе хилар къайле яц аьнна хет сона. Къаман сий доадеш хӀама хет сона, амма бакъда цу мо хӀамо къаман сий доадергдац, цо ший сий доаду. ХӀаьта из товш доацар цхьанне а яздича, иттанне а яздича, бӀаьнне а яздича, деррига дунен дӀа ма доде из. ГӀалгӀаша дӀахьал дӀа-хьа цар къамаьл малагӀа тайпара да, малагӀа эздел куц да цар дӀагойтар аьнна хеталургдолаш моттигаш уж кӀезигагӀа хилча дикагӀа хетар сона. Цу хьакъехьа къамаьл кхалсага дар аз дош, хӀана аьлча аз белгал ма дарра. Интернетаца хьоашал тесса, цу чу буъ теха хьашт дале, Ӏохайша багӀаш кхалнах дукха ба-кх вай. Со я Кхоартой Марет, ТӀайюртара. 38 шу да со ишколе хьехархо йолаш болх беш йола. ГӀалгӀай мотт хьехаш я со. Сона хетара хӀанз акхар укх чу мел болча багӀачар, мел дийцар. Дукха хӀама сона хазанза, сона ца ховш, аз сайначул цох чӀоагӀа масал эца долаш къамаьл да. Дала сагӀа долда, иштта вӀашагӀкхийтта вай, иштта каст-касте къамаьл дора. Сона хьахетара, геттара харцваьннар, кӀезига нийсача наькъа тӀа вала мегар вай. Са вахар, са къам, аз бу чӀоагӀа хам, къахетамаш Далла, се бусалба кхелла. Са вежарий, йижарий, деррига гӀалгӀай къам, вай ца дезача моастагӀашта ма хилба дега тоам. Иштта цу дешашца цхьана сай къамаьл доладе безам бар са. Цу даьша шоашта хьалхадоахаш дола дика хьехар, хьаькъал дола хӀама, иман дола хӀама хьа ца эцаш вола дезалхо, сона хьахетарга, цхьаккха хӀамо из нийсвергвац аьнна хет сона. ФуннагӀа вай дувце, фуннагӀа дале а, деррига а цӀен юкъера доагӀа из. Из дезалхо дӀаараваьннача метташка Сахьат цо доаккхе, ши сахьат цо доаккхе, са халлалца из цӀенах ца кхеташ, из вале. Ванах, мичав из, хьанца ва хьогӀ из, хьанах ветталуш ва хьогӀ из, аьнна, уйла ца еш дай-ноаной дукха ба вай. Цхьа минот, цхьа секунд яккхийта йиш яц маӀача берага, хӀаьта а дӀаарадаьнначул тӀехьагӀа из вола моттиг ца ховш. ФуннагӀа вай дувце, ше дӀаветталучарех, царгара дикадар дале дикадар, водар дале водар. Из деза, из бер хьаэцанза Ӏергдоацалга цӀена бакъда шоана. Даь лоархӀам хила беза, шиша хила беза. Цу нанас фуннагӀа дувце, цо дувцар, из юха кӀаьдлургйолга хов цу дезалхочоа. Из да бӀарахьежаш кхоачам болаш хила веза из. Лата везац, тоха езац, етта езац, чувхаве везац. Цун багара даьнна долаш дола цхьа дош дий, из лоархӀаме долга цу нанас цу дезалхочоа дӀахайтий, сона хьахетарга, из дезалхо харцача наькъа тӀа вала йиш йолаш вац. Из да. Вай ишколе хӀанз хьехаш, дика оамал йолаш, во оамал йолаш бераш ма дий вай. Аз сай хӀанз из урок йолаеллехь, 5 минот, 10 минот. ФуннагӀа цу дӀаяла езаш цу темах хургйоле, 5 минот, 10 минот. Хьехам тӀехьа цу берашца цхьана къамаьл де мара, тӀаккха мара сай урок йолаец аз. Сона хетара, деррига хьехархошкара да дукхагӀдар. Масса хана хьалха даха деза цу берашта из, дувца деза царга из. Цига цар из дӀаэцаргда аьнна хет сона. Хаттар иштта дар, интернете багӀаш бола кхалнах. ХӀанз да, из телефон Ӏехаш латт са из. Из дӀалаьгӀа е хац сона. Хьал 28 шера ишколе болх беш йоаллача учитель я со. ХӀана, сона чам бац из ха. Сона сакъердам бац интернетаца. Со чу Ӏочуяьнна бӀаргагургьяц шоана, хӀана, сона цу чу фу де деза хац. Фу дувца деза хац. Из ха безам багӀац са. Дезац сона из. Хов сона се гаьна яла беза дог оттаргдолга сай. Дала хержа паччахь, вай къаман мел волаш вола саг, Дала ший имане волва вай. Дала ший тхьоврача ханашка вай къаманца хинна долаш дола эхь, эздел, гӀулакх вай дегӀацара дӀа ма къасталда вай. Дала тӀехье имане, беркате йойла вай. Къахетаме волча Дала ший. Баркал. Марет, еррига бехке ергьяц вай из интернет. Интернет дукха пайдане хӀама я, хӀана аьлча цигара хьаэцаш бола пайда дукхагӀа ба, из фуд ца ховш, зехьа ха йоаеш багӀараш ба, уж ба вай бувцараш. ХӀана аьлча тахан деша баха бале, балха тӀа къахьегаш вале, цхьа моллагӀа хӀама эшача метташка гаьна дӀаухаш, библиотеке ухаш хьийга къа ма дий вай. Хьай цӀен юкъе цунца пайда хьаэца аьттув ба вай тахан, заман хувцамаш дале, уж заман хувцамаш дикагӀча оагӀорахьа ма дий уж, уж дӀанийсде, дӀатарде хьажа деза. Аз дувцар малагӀа да, ца доагӀар дувцаш, зехьа ха йоаеш багӀаш бола кхалнах ба уж. ХӀанз вай болх дӀахо хьош цхьаькха цхьан сюжета хьожаргда вай. Вай каждый вар тахан, каждый цӀагӀара аравоал, каждый оамал йолаш, тхьовра аьннача ден ший дегӀаца цхьацца гӀалат долаш, дика хӀама долаш. Самое главное, цхьа хӀама вай, аз тхьовра яхача тайпара, эхь-эздел вай лорадой, из вай ирча хӀама ца далийта аьнна вай юхаузалой, аз тхьовра аьннача тайпара ирча хӀама цхьаннегара даьлча, может, ший настроени ца хилара, ший цхьацца хӀама оттара, аьнна цунца багара иккхац цунца. ХӀанз бехкаш бола лоху лохаш. Хоза эхь-эздел уж вай хала дале, вай ле хьосталуш вай леле, вай эхь-эздел доацадеш. Сога хаьттача, вай мо къам хоза долаш, иштта дика латта долаш санна хет сона вай къам. Ай, цхьайола моттигаш я, просто иштта новкъостал де аьле, хоза дош царна, хьанийсваьле саг хьежача. Цхьа дош хьаволлаш а, хьо из лата вола моттигаш, корзагӀбаьле, вӀашагӀлата ма болалу ераш-м. Хьона эгӀазбахе, къамаьл дувцаш. КӀаьда хила веза саг. Саг хаттар дича, сай дош хьадӀаволлаш хилча, моллагӀа цо гӀалат даь дале, цунна цӀогӀа детташ дӀа ца ухаш, хоза дӀадувца деза, кхетаве хьажа веза. Кхета ца дой, кхы де хӀама дац сага. ЦӀагӀарчар кхетаве веза. Дукха моменташ хул вай. Автобуса чу латташ, даггара цӀогӀа детташ латташ хул. Кхалсаг йоккха латташ хилча, хьалгӀаттагӀча а хетац. ТӀаккха цу кӀаьнкага дӀатоха хьалгӀатта аьлча, тӀехьа я раьза воацаш хул. Абабакар, хӀанз хьабелгалдир, дезал кхебеш хьехам бе беза, хьехамца мара дезал кхелабац, човхам Ӏа тӀехьашка баьккхе. Цхьацца болча даьшта, ноаношта хета тарлу. Из хьехам, из дезалхо хьалкхийначул тӀехьагӀа, 30 шу даьнначул тӀехьагӀа, из даггара човхамца а тайп-тайпара хьехам бе гӀерташ хул, амма бакъда цу хана атта дӀаэцаш хилча, фу хана денз гӀалгӀай цӀагӀа лоаттабе безаш ба из хьехам? Вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда. Со Абу-Бакр яхаш ва, Буро-КӀалара общественни совета доакъашхо Назрановски районера. КӀезига кӀоаргагӀа кховдаргва со, Аьсет, дий хьона, из хьабувцаш бола хьехам а, цу дезала деш дола доал а, хӀана аьлча, тхьовра, дий хьона, цхьа 20 шу хьалха телефонаш яцар наьха бе, цхьа 40 шу хьалха телевизораш яцар, цхьан улице телевизор хилча доккха хӀама хулар. Тахан телефонаши телевизораши укх дунен тӀа мел дар да хьадаьржа. Цу хана уж йоацача хана, дий хьона, цӀагӀа, дий хьона, нанас дӀабеш бола хьехам, даь-да, даь-нана цӀагӀа дӀабеш бола хьехам дика дӀаэцар дезало. ТӀаккха из да, дий хьона, балхах йиш йолаш хулар, дий хьона, цхьацца кӀезига, дий хьона, ший цӀен, дий хьона, напагӀа даккха аьттув дика хулар. Тахан да балха ма ваханге, дий хьона, телевизор е, телефон е, интернет е, дий хьона, цу чура бераш хьадалац, цу нанас а, цу даь-дас а, даь-нанас хӀанз аларах цо хӀама хилац. Тхьовра уж ма аллара, дий хьона, из да ва яхаш вола саг ший орцагӀца вале, цо хӀама хургдац. Из, дий хьона, уж зӀамига болча хана денз цо къа ца хьийгача хӀама хургдолаш дац, Аьсет, укх дунен мел дар вай дувцарах. 15 шу даллалца, дий хьона, хӀаьта-вета, дий хьона, цу дезала юхера дӀавала йиш яц да, дий хьона, ший мел дар юкъе дита. ХӀана аьлча из дӀавоале, кхоана из воккхачул тӀехьагӀа, дий хьона, цу дас фуннагӀа яхар дитаргда цу дезалхочо, тхьовра зӀамига волча хана денз Ӏа цунна из хьехам дӀа ца бича. Ну, эггара хьалха дас-нанас де дезар фуд, ший хьехам дӀабалалехь, дий хьона, шийгара масал хьаэца долаш, дий хьона, ше хила веза из эггара хьалха, дий хьона, цу дезало шийгара масал дӀаэца долаш. ХӀана аьлча, ший безам бар леладеш, ший дезала хьехар де волаш вола даи нанеи, дий хьона, цар леладеча гӀулакх хургдац. Цхьаькха аз фу аргдар аьлча, тахан эздел, вай гӀалгӀай Ӏадаташ дукха ма дийцарий. Эздел, Ӏадат, эхь-юхь, гӀулакх, денал. Цул хозагӀа хӀама дац укх Даьла лаьтта. Из эггара хозагӀа мел дола хӀама Дала, дий хьона, хьаденна, дий хьона, хьакхелла да гӀалгӀай къам. Тахан, дий хьона, из лора ца деш вола саг, дий хьона, вай оал, дий хьона, да цхьан сага гӀалат ма даьннинге, цунца нийсбе, укх тӀехьа мел бисар. Из де йиш йолаш дац. Тахан вайна дика хов, дий хьона, гӀалгӀай мотт ховш, цӀена гӀалгӀачо мо гӀалгӀай мотт ховш, кхыча къаман нах ба тахан вайна юкъе лелаш укх чу. Вайна дика ховш да из. ЦӀагӀа бола. Дий хьона. МоллагӀа гӀалат даь волаш вола саг, дий хьона, цунна Ӏа, дий хьона, хӀанз гӀазкхий ваьдла аьлча, родословно вай дӀахьажа, дий хьона, ворхӀе даь хана денз дӀахьажа, дий хьона, цун хьавена моттиг корайоалаш хилац. Эздий волаш, гӀулакх долаш, денал долаш волаш вола саг Ӏа дӀахьажа, дий хьона, ший ворхӀе даь хана денз ший овла болаш, мичахьара хьаваьннав ховш. Дуккха эздий нах цун тайпах хьабаьнна болаш хул. Цу мо болча нийса нахаца нийсбе беза вай ихи бисараш, гӀалат даьнна сагаца нийса ца беш. ТӀаккха, дий хьона, эздел яхаш дола хӀама, цу эзделаца да эхь, юхь, гӀулакх, денал, хьаькъал, ший мел дола хӀама. Шийца эздел доацаш волча сага ха декхарийна да, из дӀахо мел долаш дола хӀама шийца доацалга. ТӀаккха цунах хила мегий эздел долаш? Нах вӀашагӀкхийттача, дий хьона, цар моаршал хатталехь, машен тӀара ӀовоаллашӀ, хьавоагӀаш, дӀаюстар воаллаш, Ӏохайна вагӀе хьагӀотташ. Саг хьалистхилале хьагуш доал из эздел. Цу сага дегӀа оамал царна уже бӀаргагуш хул из эздел. Ший воккхагӀа волча сага дӀатӀаводаш хана, дий хьона, ший мишта дӀатӀаводаш ва, цунга дӀайистхилар мишта да. Ший даь ханара волаш вола сага бӀаргаш бӀарг оттабе бӀарахьежаш хиннабац хьалха вай, дий хьона, зӀамагӀбараш. Иззал чӀоагӀа сий деш хиннад, ший даь мо сий де дезаш хиннад, ший даь ханара волаш вола сага. Тахан керта тӀа йоацаш дӀатӀаваха йиш йолаш ва. ТӀатаӀа хачи тӀайийха дӀатӀаваха йиш йолаш ва. Кашамат даьста дӀатӀаваха йиш йолаш ва. Ер-ери ма дий из яхаш, дий хьона, вай теркал ца деш, вай теркал де дезаш дуккха хӀамаш да. ТӀаккха цу боккхагӀчар, тхьовра укх чу чӀоагӀа дика аьлар, цу боккхагӀчар дӀаала дезаш да цу зӀамагӀчарга. ХӀана аьлча цар дӀа ца аьлча, цу зӀамагӀчарна хӀама чу ховш, иштта хила деза мотт царна из. Цхьайола моттигаш хул, Аьсет, дий хьона, цу зӀамагӀчар хьабӀаргадайтача эздела цу боккхагӀчарна эхь хеташ. Тхьовра да Ахьмада чӀоагӀа дика аьлар из, дий хьона, шоай истол тӀахайша багӀаш, гӀулакх деш латташ бола кегий нах бицбале, дий хьона, укх дунен мел дола Ӏуйре бийгаш беш багӀаш хул. Цу кегийча наха дӀаэца мегаргдолаш цхьа хӀама хьалаалац. Де кегий нах бакъ ухаш, дий хьона, де ер мо дола къамаьл дӀахазийта йиш яц-кх, хьакхашта баха йиш яц-кх, аьле, дий хьона, саго уйла ец. Цудухьа боккхагӀчарга Ӏоболалу веза эггара хьалха, дий хьона. Вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда, тахан чӀоагӀа дика къамаьлаш дар укх чу, Аьсет, дий хьона. Дукха хьаькъал хьаэца, дий хьона, вайна ца хаза хӀамаш дукха дувц, дий хьона. Е хаттараш уж хьалийдеш, дий хьона, нах чӀоагӀа тӀабаха ба, дий хьона. Даьла раьза хилва шоана, Дала беркате болба шун болх. Даьла раьза хилва. Вай тахан дуккхаза хьалхадаьккхар, хӀанз вай доаккхал де йиш йолаш дукха хоза эздий оамалаш ма йий вай. ХӀанз дукха йоацаш дӀаваьнна вола цӀи хеза Россе халкъа артист Кобзона аьннад яхаш да-кх. ГӀалгӀашта юкъе се хьал ца кхийна, гӀалгӀашка сай дезал ца кхебайта чӀоагӀа новкъа да сона яхаш. Из доаккхал дерг ма дий из, тӀаккха уж оамалаш вайна юкъе йоаржае гӀерташ, къахьегаш вайл дагадоалаш да-кх вай вӀашагӀдетталар цу хьакъехьа да вай. ХӀанз, Абабукара, аз дош далара, доллехь хьалха хьаайдаь дош дар, вай цу интернетаца чӀоагӀа хьакхашта даьнна хилар, хьакхашта даьнна яхар ваьгӀа да. Къаьстта Ӏаткъаш да-кх, цхьанне цхьа хоам Ӏочутоссача бакъдале, деце, из хоам хьаийце, из дӀакхестабеш, хьакхестабеш, доацар дувцаш хийла Гу-кх вайна къайле мичай из. Имамашта беш бола хьехам, шоаш имамаш хиле, шоай Ӏаьдалах ди кхайкабеш хулаш, амма бакъда цар багарца хьаарадувлаш дола дешаш чӀоагӀа ца товш да. Цу моча нахага фу аргдар вай, мала къовсам лоаттабе беза царца. Со ТӀойра Турда, Дарнаькъан Исрапилович, председатель общественного совета села ва со. Цхьа хьакъ аз фу аргдар аьлча, интернет тхьовра Ӏа ма аьлла, из интернет боккха пайда хьаэца йиш йолаш моттиг я из тахан заманчу. Вай, тхьовра аьлар из зама аьнна, амма вай къам, АллахӀа вай къам кхеллад, адам кхеллад, е дуне кхеллад, дунен чу мел дола хӀама кхеллад. Вай хувцадала кхелла дац. Имани дин хӀами, иман, ислам, гӀулакх, эздел яха хӀама хувцаде кхелла дац. Масса дола хӀама хозлуш, толуш лахьча, цунца дӀаэхалуш, дӀанийсде кхелла дац, оправдани еш хӀамаш дац шоана. Пайда бола хӀама хьаэцаш, дар доацаш деш, долча тӀа из пайда ӀотӀатохаш, хӀама хьачӀоагӀдеш, дӀанийсдеш дӀадахар да вайна, йоккха аьттув ба из укх дунен чу хьона, тӀехьленна а да из доккха хӀама хьона. А цу интернета чура вопрос, аз айса дукха зийнад уж хӀамаш хьона. Цу юкъе вахав, бехк баьккхаб, бакъдар аьлча, кхалнах болчар а баьккхаб, маӀанах болчар а баьккхаб. Цар кхетадаьд аз даь къамаьл чу. Бакъ беш тайпара бехк баьккхача, хӀама дӀаэц саго. Шоай доацача къамаьла юкъе ух нах. Дийшача наьха бувцача метте, из харцахьа дийша вале а, бакъахьа дийша вар вале а, дийша воацача сага хургдац цар дувцар. Шоай аргӀа йоацача. Ший ладувгӀа интерес йолчо, ший хьаькъал дӀакхача пайда ба аьнна дар, ший тешаме дар хьаэцаре, доацар дош мо дитаре мара хӀама дац хӀама. Юкъе вахача саг кегало. Эхь-эза вола саг. Эхь-эза даьнна хӀама хьакхестадаьлча эц. Цо тӀаккха вай мел дола хӀама разрушать ду. Хьакхийна зӀамига мел дар болча хана, йиӀигаш бале, кӀаьнкаш бале, цу наха чу цу хӀамашта юкъе бахача, ший доацача, ший хьаийца, шийга на данный момент доацача хьаькъалца цу тема юкъе вахача, хьаькъал доацар мара дувцаргдац цунна дӀа. Шийга доацаш дола хьаькъал дӀадувца йиш мичай сага. ТӀаккха из эхь-эза ваккха, бехк-эза ваккха, мег ваккха цунца вагӀача саго. Кхыча къаман нах ба действительно багӀаш. ГӀалгӀай мотт бувцаш, гӀалгӀай цӀераш йолаш нах ба ший багӀаш дукха хьона. Из хӀама лораде деза. ХӀаманна анализ йича вай тахан. Вай укх тахан йолча заманца дин дешара чӀоагӀа аьттув баьннаб вайна. Бусалба динца долча хӀаманна хьона. ТӀаккха даьша-ноаноша хьона, Даьллахь, ламаз, марха долаш ва-кх са кӀаьнк, йиӀиг аьле, тӀаккха мел дола хӀама теркалца из дотт. Но эздел, гӀулакх цунца деце, динцара хӀама цунна гаьна духьалургдоацалга теркалдац. Из эздел, дин, гӀулакх, масса иман яха хӀама цхьана доаллаш да. ВӀашагӀхоттаденна дий? ВӀашагӀдоал. Звенья одной цепи оал-кх гӀазкхий меттала аьлча. Из цхьаъ шоллагӀдар доацаш хилча хулаш дац. Цхьаъ юкъера хьадаьккхача, из доаца хӀама дӀададдолаш да. Из теркал ца деш дитад вай хьона. Цхьа теркалде деза, ший дас-нанас даьга доал да, наьнага воспитани хила еза, берий воспитани. Дала дикадар долда. Баркал. ХӀанз вай болх дӀахо хьож, цхьаькха цхьан сюжетага хьожаргда вай. Шоайла ца доагӀа дукха къамаьл, дукха бегаш, из велар а ден, дукха ца доагӀаш хӀама да. ТӀаккха хӀанз кегий бараш, царна бӀарахьежа, кегийчар, хӀанз воккхачунгара пример ма эций ден, эрсий меттала аьлча. ТӀаккха вай кхужох тӀехьенна вай пример дӀахьокхаш да, цар дикадар хьехаргдолаш да. ТӀаккха тахан вайна хьабӀарахьежа, цар хьаду моллагӀа хӀама да. МоллагӀа бола кегий нах леладу хӀамаш, мича Ӏайийти, гӀали ус, хиш мел, флеш яхаш, цӀагӀа хиш хӀамаш я. Пхьеш доаца хӀама тӀа югӀур бадар, сога хаьттача, вайна яха зӀамсага доацаш хӀама дац, ва, валлахӀи, тем более, пхьеш доаца хӀама, тӀатӀа хӀамаш я тӀаювхаш. Уж вайна юкъе даьнна хӀамаш да, хӀанз уж массанахьа леладеш, дӀадаьккхача, чӀоагӀа бакъахьа хургдар. Оаха тахан дӀаязбераш дукхагӀа даькъе кегий нах ба, хӀана аьлча вай бехке бераш хийла кегий нах ба аьнна хет сона, но тхона нийса мел бенна кегий нах хоза оамал йолаш ба, гӀалгӀай Ӏадат дика долаш да, цар шоаш из хӀанз хьабелгалдир. Ӏайхьаза лоаца малагӀа лир тӀом лоаттабича бакъахьа ба вай из, вайна ца товш дар хӀанз хьога хаьттача малагӀа да юкъе даьннар? Тоаде дезаш йола моттиг малагӀа я? ВӀашагӀкхетар диканза долда, ТӀоаршхой Ӏийса ва со. Сога хаьттача, вай мел дувцар укхаза массане белгал ма даьккхадий из. ЦӀагӀара тӀа хьада деза аьнна хет сона, даьга-наьнагара доагӀаш. Дас-нанас Ӏомадаьр дӀахо дӀадахьа, дӀахо из дӀачӀоагӀде дезар уже, деша багӀаш, деша моттиге хила деза. ХӀана аьлча, цул тӀехьагӀа из цӀагӀара Ӏомадар, леладар тховра массане ма яхаш беса. Вай дувцар цаӀ долаш, леладар хиш беса хилча, вӀашагӀдоагӀаргда мичад из. Гаьна ца доахаш, аз яхаш беса, цу тӀа хинначул тӀехьагӀа сона хет из нийса хургда аьнна. Тахан ший дезалхочо, тховра вай ма аллара, йоаеш йола ха мишта йоаю ца ховш бац да-нана. Из телефонца харцахьа вагӀа, нийсача вагӀа, из моттигаш царгара эггара сона бехк из, бехк аз боаккхаргбар, вай да-нана да-кх из кхетаде деза аьнна хет. Тахан оаха кхетадеча хана йоккха семья ма хиннай, тха дас-нанас дала йиш йоацачох кху а кхувш, хьожа а хьожаш, тховра дукха вуне массане оалар-кх из. Даьга кхаьча, даьга дӀа ца кхаьча, нанас аьнначул тӀехьагӀа, даьга дӀаэдда, из тоам болаш дар. Тахан дӀа арахьа машенаш Ӏоувттар, белар, музыка лекхар яхар, из узар, мелар, из деш хинначул тӀехьагӀа, из ца зувш бац, из дӀатӀаийцачул тӀехьагӀа, вай цхьабола дай дӀатӀаэцац ший дас-нанас, воӀах, дезалах аьнначул тӀехьагӀа. ХьалхагӀа тха дас-нанас из дӀатӀакхаьчачул тӀехьагӀа нийса дийна дацар, цох доагӀар хьалора. Цох нийсдар дора. Тахан вай цох узлу хӀана аьнначул тӀехьагӀа, дӀа школе, даже школе йоах из. Школера чувена, гӀар яь аьнначул тӀехьагӀа, да вода цигача топ яьккхе. Харцахьа даьд, ер харцахьа да яхаш. Уж моттигаш вай массанахьара хьалха хиннаш беса, дам бакъдар аьлча, тховра массане а хьоадар, уж бен моттигаш, тахан дӀаэтта аз яхац, новкъара дӀа ца ваха могаш дац. Цунцал бӀехлургва-кх аьле, моттигаш йоацаш саькхаш. Яла хьо ваде вахар, из бӀеха хилча, из моттиг хилча аьле, дӀа ца болхаш ма бувций уж моттигаш. Баркал. Масса долча хӀаманцара дар. ТӀехьарча хана деррига дунен тӀа мо, вайна юкъе яьннай-кх цхьацца корта бохабеш йола молхаш, ши-ши цӀи йоаккх цар, лирик аьле, е кхыча беса аьле. Уж мо йола молхаш юкъе ялар цхьан даькъе дий хьогӀ из бахьан вайна юкъе из хьакхашта ло чуялар? Со Тимарзнаькъан Мухьаммад-Башир ва, руководитель филиала Общественный совет гражданского общества ва со по Карабулаку. ТӀаккха тха организаци хьайолаенна дукха яц, хӀанз оаха хьалаьца никъ малагӀа бар ба аьлча, первое направление из по экологии и второе направление по наркомании. ТӀаккха тхо дукха дарж Ӏаьдала болх баь нах да цу юкъе, именно из вопрос тхона йовзаш я, болезненный я. ТӀаккха хӀанз вай дезалхой арара чубаьхкачул тӀехьагӀа цун шин бӀарга дӀабӀарахьежача, да-нана хов, из фу даь ва, мала даь ва, мишта ва. ТӀаккха ший дезал лорабе беза цо, дий хьона. Тахан вай кегий нах, дий хьона, дика ба, хоза ба, спортом заниматься деш ба. ТӀаккха уж толхабе е, хьачухьажа таблеткаш е, хӀамаш е, тӀаккха вай уж, дий хьона, дӀаяха еза, вай дерригаш цу гӀулакха орцагӀдала деза. ТӀаккха тахан да-нана хов, ший дезалхо киса ахча дий да, чувеча дий дац, мичара де, мича дихьар аз ахча, фу ийцай а, фу ехкай а. ТӀаккха ахча е дукха ахчах хьателаш хӀамаш ма йий уж, дий хьона. ТӀаккха цудухьа аз фу йоах аьлча, тахан цхьан саго Ӏаьдала болх лоаш бича болаш бац из болх, из болх массане дӀабахьа безаш ба хӀанз именно тха общественный совет, аз ма аьларе, цу гӀулакха, из гӀулакх хьатӀалаьца болх беш тхо а да. ТӀаккха массане, дий хьона, орцагӀбаьнна шоай дезалхой лорабе беза-кх. Баркал. Даьла раьза хилва. Тахан вай укх дувцар дукхагӀа долча даькъе хьакхашта ло, Ӏайхьазал гӀожал яха хӀамаш ма дий вай дувцараш. Къаьстта хӀанз из гӀожал гучайоалаш моттигаш нийслу-кх вай кхерамзле лораеш латташ болча Ӏаьдала болхлошта. Хийла вай дӀа-хьа тӀехтоалаш зувх вай, цу вайна гӀулакха Ӏооттабаь болча болхлошка цхьа ца доагӀа къамаьлаш цар дӀадеш, Ӏа со мишта соцавир яхаш, цхьа човхам беш, уж мо йола моттигаш гӀожал я-кх из хьагойтар. Цу хьакъехьа фу аргдар Ӏа, Мухьаммад? ГАИ, вай госавтоинспекце болх лу со, Мухьаммад Бисаев. Таханарча дийнахьа арахьа дукха нах бӀаргагуш дар. Тха болх ма бий дукха нахаца болх бар, са наькъа тӀа болх беш, наькъа тӀа, школашка, университеташка вай кхувш йоагӀаш йола тӀехье деша йола мотт, массайолча метте хьехам латтабе безаш моттиг ма йий тха, эрсий меттала аьлча, наькъа тӀара правила дорожного движения лорае аьнна. Наькъа тӀа долаш дола хӀама, Ӏаьдало оттадаь низам лорадаргдолаш, цо, дий хьона, лорадечул тӀехьагӀа мала пайда ба цо ца болаш бархьа, мала халонаш я цо хьахулаш яраш, мел наха зе-зулам хул цо, из кхайкаде дезаш. ТӀаккха вай республике дийнахьа Ӏуйрийна, делкъа сайрийна, вай массанена ховш да, рейдовый мероприятеш я дукха еш. ТӀаккха фу бахьан долаш я аьлча, вай наькъа тӀа лозабеш латташ бола нах, бовш латташ бола нах, вай наькъа тӀара лозабеш латташ бола нах, зӀамига кегий нах ба цу юкъе, дий хьона, лозабеш. Боккхий бараш ба цу наькъа лозабеш, цу наькъа тӀа. Из наькъа тӀа вай хатараш хургдоацаш арадаьле рейдовый мероприятеш я. Тахан дукха кегий нах ба вайна за рулём багӀаш машина тӀа. Оаха машина соцаяьчул тӀехьагӀа хьокхал хьай каьхаташ. Иштта хьа нарушени я Ӏа яр. Е каьхат мишта хьаялча, е хьахьокх каьхат долаш хилац. ТӀабагӀаш ах миллион доаккхаш машенаш хул. Шоай бехк дӀатӀаэцаш хулий ераш? Бехк дӀатӀаэцаш хилац, бакъдар дийшача. Дукха да оалаш да хӀама, сенна духьа араваьннав хьо цӀагӀара аьлча. Дера иштта моттиг нийсъеннаяр са, хала волаш цӀагӀа, дий хьона. Унахо вар со, больнице воде вар со, яхаш къамаьлаш хул, дий хьона. Хьалха камерас оаха лаьцачул тӀехьагӀа саг, дий хьона, цхьа 12 километр хьалха хьавоагӀаш хул из, тӀехьа тхона передать оаха ваьчул тӀехьагӀа, иштта машина нишан йоагӀаш аьле передать ма йий, оаха харцахьа лелаш йоагӀаш шоай наькъа тӀа, правила соблюдать деш вац шоана, тонированный я шоана, фу саг ва хьажа аьлча тӀехьа. Дера иштта сиха волаш вар со, больнице унахо волаш воде вар со, иштта цӀагӀа, дий хьона, могаш вола саг вар со аьле вал, из ювцаш харцо я. ЦӀагӀара ювцаш. Машина соцаяьчул тӀехьагӀа кегийча наха дукха епараш ю. Машина соцаяьчул тӀехьагӀа со малав хой хьона? Ӏа фу дергда? Ӏа мел дергда? Аз, со иштта ва хьона, со хьанехк ва хьона, со укх тайпара ва хьона. Эздел доацаш къамаьл да из, хьо моллагӀча тайпара хьо вале, тахан вай цаӀ да, гӀалгӀай да, дагадоаладаьнначул тӀехьагӀа. Тахан хьо дикаи со мо долаш хӀама дац вай, дий хьона, каждый тайпан, дий хьона, шоай къонахий болаш, шоай овла болаш хьабаьхка моттиг я, шортта вай овла боацаш моттиг яц гӀалгӀай. Тахан гой хьона, миччахьа дӀаваха вале, арахьа вале, деша хьавагӀе, миччахьа вале, сага, дий хьона, шийгара гӀулакхи, эздели, ший къама, дий хьона, дӀадувцаш хила веза дикача оагӀорахьа, хозача оагӀорахьа. Но аьттув боахалба вай. Баркал. ХӀанз вай дай хоза из Ӏаьдала котдоаккхаргдолаш, даиман даха дустаргдолаш, фу де деза аьнна хет шоана, шоашта хетар лоацца ала. Общественный совет гражданского общества Республики Ингушетия. Зампредседателя Арапиев Мухарбек яхар. Цу гӀулакха хӀанз цхьа тӀехьара яьнна вопрос, самый главный вопрос яр вай, вай денал де аьле, унах ве аьле, белгалваьккхе, зӀамсаг ший цо чудоагӀаца определиться деш, цхьа дуьхьал оттаргволаш хилча, ше чӀоагӀа хилча, ше майра хилча, деррига гӀулакх чудоалаш санна хеташ, оамалаш лелаю, кегийча наха дӀакхетаде дезаш я из вопрос. Эггара цу чура главный вопрос гӀулакх, эздел, иман. ТӀаккха мара яц цу чура майрал е дӀахо йола вопросаш. Ала дезача ала деза дош да-кх из денал, из да денал. Самое главное, тоха дезаш сатохар, ала дезаш дош алар, еш хьа уступки яр. Массайола вопросаш ший-ший маӀан долаш я уж. Маслахьа ала йиш йолаш мел йолча месташка, кегийча нахага дӀакхетадеш, дӀа а оалаш, интернета чу из вопрос ювца мегар, эзделца, гӀулакхаца хургьяр уж. Дийнахьа дийнахьа ювцаш йиш йолаш яр уж. Тхо, из тхоай общественный совет, из вопрос хьачуллаьца, тхоай школе дехьа-сехьа дохаш, из вопрос озвучивать деш, тхоай низ кхоачаш, из вопрос дӀахьош да тхо. Маслахьа вай низ дӀа мел кхоачаш мешки, значенеш вай дӀайовзийтаре, дикка толам хургбар вайна хет сона. Дала аьттув болба, Дала дикан тӀа. Баркал, Даьла раьза хилва. Тхьовра аз белгал ма дарра, вай цига тахан хьабаьхка Ӏилманхой, йоазонхой ма бий. Йоазонхошта фу хет тахан латтача хьалах лаьца? Масех аьттув бале а дӀа, хьехам хьисапе язъяь байт яле, из йийшар ловр тхона. ВӀашагӀкхетар беркате хилда. Со Евкурнаькъан Лида я, Ольга да. Всероссийское движение «Мать России». Укх чу хӀанз массане хетаргахьа, кхы ала хӀама дисад аьнна хетац сона, массане хоза къамаьл дир укх чу. Сона аз аргдар, тахан цӀен юкъе воккха саг вола цӀа дий, диза цӀа да из. Со сай даь-нанаца хьакхийна. Сона дагадоагӀа тха даь-нана из кулг баттал оал Ӏуйрийна, оалий хӀара берага. Дала тхо дӀа цу хана хала а ма дарий, деррига хӀама эшаш дар цу хана. ХӀанз-м ванна ше дола хӀама тоам дан дий вай, ше дола хӀама долаш ма дий хӀара цӀен. Тахан дас-нанас ший бер гӀаттачул тӀехьагӀа, кулг баттал оалача хана, из дӀачудахачул тӀехьагӀа, цунга ламаз эцийте. Из Даьлах кхера, из Ӏомаду из бер. Сона хет, ше дола хӀама сунца дувзаденна да аьнна, хӀана аьлча из да боккхаш хӀама баьхка бий вай дай. Хьажа веза цу дезалхочунга. Из кхувш воагӀача хана эггара цу нийсача оагӀорахьа, из хьанийсваьчул тӀехьагӀа, иштта дӀагӀоргва аьнна хет сона из дезалхо. Хела иштта наькъа тӀа хьо воагӀаш, валлахӀи ца довзаш долаш беро Ӏуйре дика йийцача, де дика йийцача, духьал дог хьастлу са, валлахӀи довзаш дац хьона из бер. Лида, вай цӀихезача йоазонхочо Оазанаькъан Салмана-кх, хӀанз вай тахан укх чу дувцаш долча дешах хетаяь йола цхьа байт я-кх цун «Эздели гӀожали» яхаш. Эздел сийцан лакха да, гӀожал ирчалал дакъа да яхаш. ХӀанз уж мо байташ язъе вӀаштӀехьадоалий хьа вай къоначарна? Аз хӀанз дукха йоацаш язъяь гӀалгӀай метта, гӀалгӀай мотт базбеш, хӀана аьлча сайна из база боландаь. ГӀалгӀай мотт, гӀалгӀай меттал хьестар со сай нанас, гӀалгӀай меттал хьехар дора дас, гӀалгӀай меттал фаьлгаш дувцар нане, гӀалгӀай меттал дуне техкар аз. Дунен марзо, цунцара безам хайташ, са къоаламо мухӀараш Ӏодохк, наьна меттал язъю аз сай байташ, байташ, хестабеш вай хоза лоаман мохк. Баркал, Даьла раьза хилва. Укх чу гӀалгӀай мотт хьехаш хьабийха хьехархой ба, царна лургдар аз дош. Шоай керттера декхар малагӀа хет шоана, оаш дӀахьехаш дола Ӏилма хьехарал совгӀа? Со ТӀой-Юртара Зурабнаькъан Айпа Роза я, кхоалагӀча школе хьехаш я со, наьна мотт, литература хьех аз. Сога хаьттача, цу школе хьадоагӀа бер, ворхӀлагӀча класса, ялхлагӀча классашка хьех аз. ЦӀагӀара хьадоагӀа аьнна хет сона деррига. ЦӀагӀа царна хьаараволча хана нанас е дас царна хьехар дой, иштта хилла хьал, ер харцахьа да хьона, ер нийса да хьона аьнна царна хьехар дой, цунна из дицлургдац цу бера. Вай оал, кӀира цӀи аьлча, е бетта цӀи аьлча, тоъаргдолаш санна хет вайна. Сога хаьттача, тоъаргдац из. ХӀара дийнахьа яхе, дийнахьа кхозза ала деза царга из дӀа. БӀарг мел дайнача хана из бер хьалхадаха деза царна из. Вай боккхийча наха оалаш ма хиннадий хьалха, лаьтта хий эшаш санна, хьехар эш вайна аьнна. Иштта воккха вале, воккхачоа эш из. Мичча хана цхьадола хӀама Ӏодийшача, е хьайна бӀаргадайча, ер хайна дац-кх сона хӀанзалца аьле, цецволаш хӀама нийслу, сона бакъдар аьлча. ХӀанз цхьаькха дар аз, интернетах лаьца. Из езаш яц, кхалнах цу тӀа багӀа безац яхар. Из сел нийса хетац сона, боараме хила деза деррига хӀама, боарам ба цун. Шийна пайдане дар, дикадар хьаэца, тӀехьленна эшадар, из хьаэца деза. Кхы дӀахо йолча хана из хьайвае езац аьнна хет сона. ХӀанз цхьа 10 шу хьалха иштта язъяь цхьа байт яр са, 11 класс яьккха дӀаболхаш болча дешархошта язъяьяр аз, царна хетаяь. «Кагирхой» яхаш. Кагирхой, дӀадаьлар, сагото йоацаш хинна берал, хьаэттай вахаре лоархӀамегӀа йола ха. Дай-ноаной дегаш делдеш, дика дезал хила бааргдолаш, баккхалаш хьалхаргӀа. Шух са доалаш ба уж даим, цӀаккха ма дохаделаш цар дог. Нийсача новкъа тӀара ма довлалаш. ТӀехьено вай боккха боацаш бехк. Баркал. Даьла раьза хилва. Чопанаькъан Анжела я, Наьсаре 15-гӀча школе хьехархо я, гӀалгӀай мотт хьехаш йола хьехархо. Вай тахан дувцаш дар эхь-эзвалар, интернет, бераш хьалкхувш йола тӀехьле эздел долаш, хьалкхувргдолаш къамаьл ма дий вай дер. Интернет дика хӀама я, лелае ховчоа, пайда хьабоагӀаш моттигаш я, телефон эшаш я, интернет эшаш я. Цу чу гӀолла хьехам, цу чура эшаш дола хӀама хьаэца ховчоа. Из массане дийца ма дийцадий укхаза. Школе хьадоагӀаш дола бераш, нийса ахаш бераш гӀалгӀай мотт хьабувца ца ховш хьадоагӀа вай. Бехке малаш ба? Бехке дай-ноаной ба. Царех, цар доаккхал ду, тха бераш гӀалгӀай мотт Ӏомабаьбац, из Ӏомабе безац аьнна хет царна. Цу меттаца бувзам болаш, цу меттацара хӀама доагӀа из дӀахо мел дар. Ӏомабайта безам бац цар из. Тахан хьехархочо 45 минута школе дӀадийцар, цӀагӀара цу даьс-нанас дӀааьннар, хьавӀашагӀтеха цу берашта пайда хьаэца ховргдар царна тӀаккха. Новкъарле ца еш, даьс-ноаноша новкъостал дора. Мотт беза, безац яхар. Цунца дувзаденна да шоана. Хоза гӀулакхаш цунца дувзаденна да, эздел цунца дувзаденна да, воккхагӀвар лархӀар цунца дувзаденна да. Цхьаькха дар аз массанега. Из гаргалонаш хийра йоахараш. Из гаргалонаш хийра ма йоах. Цу гаргалонаш хийра яхарга хьежжа цу берашта хац из. Царна из хам хац вай дӀа ца дувце. Е воккхагӀвар лархӀа, даь-воша лархӀа, даь-да лархӀа, тайпан нах лархӀа, гаргара нах лархӀа. Цу гаргалонаш лела ма даьдий вай хӀанзалца. Дика во денача гӀулакх де, хьажа, отта. царна ховргдолаш. Баркал массанена. ХӀанз дукха бараш ба яха хьийха хӀама я хьо, гӀалгӀай мотт ца ховш. Цу гӀалгӀай мотт ца ховш болча дешархошта гӀалгӀай Ӏаьдал хьалхадаккха халагӀа да е аттагӀа да? ХалагӀа да-кх. Из царна Ӏодеша ца ховш хилча, из гӀалгӀай говзаме произведенеш царна еша ца ховш хилча, из йоазонаш царна деша ца ховш хилча. Я на русском языке прочитаю, можно я переведу, расскажу, можно я на русском языке про автора буду рассказывать, аьле, оал бераш хьадаьхке. Ай, йиш яц аьнна аьлча, довна боагӀа дай-ноаной. Из мотт хийра ма баха, уж бераш цу меттаца хийра ма даха. Баркал, Даьла раьза хилва. Вайна юкъе кхалнаьха тоабан доакъашхой ба, царна лургдар вай дош. Со Дурбекнаькъан Зина я, Общественное движение «Россия мати». Вай даьша вайна хьалха мел даьккха Ӏадат вайна зе долаш хиннадац. Заманца, ханца зем беш, дика фу хургда а ховш, хьалха доаладаь хӀамаш да уж. ХӀанз сайна новкъа дар, сайна хоза ца хетар аргдар аз. Саг еха дӀа наӀарга вахача, цу йиӀий даьна ма вода саг дӀа наӀарга. КӀалхарча дас оалаш да, хьай воӀага, са йоӀаца къамаьл де, из йоӀ хьараьза цо йой, со раьза ва, аьле. ЧӀоагӀа харцахьа хет сона. Заман хувцамегӀа цхьа из да. Дукха наха хезад сона. ЧӀоагӀа цхьа дега сона Ӏоткъаш къамаьл да из. ТӀаккха хьа цӀен юкъера эхь-эздел дехача, цу йоӀацара хьа эздел дехалга мо хӀама хет сона, цу даьна иштта хеташ хилча. ТӀаккха хьатӀавена, из гаргало е хьатӀавеначунга хьай воӀацара эздел дохаде яхар мо ма дий из, деций, цу чу хьакхашло юкъе йоалл дезаш да-кх из, цу йоӀаца цхьана къамаьл де деза Ӏа, е кафе йига еза Ӏа из, е цхьаннахьа йига еза Ӏа яхалга мо хӀама да-кх из. Хьакхашта довла яхалга. Сона чӀоагӀа харцахьа хеташ хӀама да из. Интернетах лаьца фу аргдар аз. Вай къаман ийрча хӀама, вай къаман эггара мугӀа йола оагӀув эрсий Ӏаьдалах язде Ӏочутоссача дехьа-дехьа вай нах. ТӀаккха дукхагӀча даькъе уж водар. Ма гой из. Яздечо даггара вайнаьха Ӏаьдалах яздеш бакъахьа дар аьлча, эрсий Ӏаьдалах мара яздеш дац, мугӀа долча оагӀорахьа, ийрча долча оагӀорахьа хьахьокх вай къаман хӀама. Вай цӀагӀара, вай цӀен гӀалаташ арадаьнна дӀа мича дувц вай. Наха лораду-кх вай уж, вай цӀагӀара хӀама лораде гӀерт вай. Из мо вай къам ма дий ер, вай къаман хӀама кӀезига лорадича, цун сий дича бакъахьа хетар сона. Уж яздераш хьога хаьттача дукхагӀа малагӀаш бараш ба? Из яздераш, бакъдар аьлча, кхалнах ба, маӀа нах ба, иштта 40 шерал дӀадехьабаьнна нах хет сона уж дукхагӀа. Ши-кхо цӀераш йолаш ба, иштта чу малув ца ховш ба, разный цӀераш йолаш ба. ТаьбаӀа хайшача майра хул-кх уж. Ший тайпа долаш, ший малув ховш вагӀачо-м дукха уж яздуц хьона. КъайлагӀа бац уж дукхагӀбараш. Ийрча хӀамаш язду. МаӀача нахаца чӀоагӀа ийрча къамаьлаш ду дӀай-хьай. Ца доагӀаш дола, кхалнаха ца доагӀаш дола къамаьлаш ду. МаӀа саг хьайист ца хулийташ, цо цаӀ Ӏояздича, 10 цунна духьал юхаязду. ЧӀоагӀа харцахьа хет сона уж хӀамаш. Ха дика хул царга, бакъдар аьлча. Ха хул хӀуги-кх. ТӀаккха шоай пайдана багӀаш ба цу чу нах, цох пайда боалаш ба, дикадар яздеш ба, укх къаман дог лазаш ба дукхагӀбараш. Ну, дог ца лазаш моастагӀий дукха ба. ХӀанзчул тӀехьа дӀайодача хана дика хӀама дукха хургдолаш вай къаман юкъе. Во хӀамаш дӀадаргдолаш. Ираз долаш, беркате дахар хилда вай. Баркал. ВӀашагӀкхетар беркате хилда. Со Шолжа районе Совета депутатий гулгулхончун гӀонча ва, Албаков Хаваш. Оаха сохка тха совето, из эггара хьалха дагадехар тха кулгалхо Аслан вар Умаров. Фу деш бакъдар, фу дергдар хьо вай хӀанз иштта кхувш йолча тӀехьенна. Цхьан тайпара е хӀамаш лелалуш латтараш вай фуннагӀа дувце дика ба вай кегий нах. Дале дийца вайна ераш лелалуш латталга бӀаргагуш да, е гӀулакхаш, хоза гӀулакх, эздел. Фу дича фу гӀоргдар хьо аьнна, уйла яь, сохка хьайийллай оаха гӀалгӀай Ӏадата дешарче, эрсий меттала аьлча, школа ингушских адатов яхаш. Из моттиг Шолжа яха вай хӀанз керда хиннача гӀала сунжи хьайийлла йолаш я из, культура цӀагӀа, шоллагӀча этаже хьайийллай оаха. Из шура гӀала мо кийчъяьй оаха из моттиг. ТӀаккха оаха фу лаьрхӀад аьлча, оаха цига хьагулбераш кегий нах, мехкарий ба, ийслагӀа, иттлагӀа, цхьайттлагӀча бахараш. ХӀанз кхувш йола тӀехье я-кх из. Хьехам бер малаш ба шун? Хьехар деш, уж лекцеш еш дика вай цӀихеза Ӏилманхой ба, дийша нах ба, масала, Коазой Ӏийса ва цу юкъе, Хоанай Ӏийса ва, Дзугаев Мухьмад ва, Новкъостхой Хаваж ва, кхы дукхагӀбараш бийца варгвац. ЙиӀигий тоаба я тха, кӀаьнкий тоаба я тха, иштта къоастаяь 25 кӀаьнк, 25 йиӀиг. Кхаь бетта хул уж лекцеш, хӀара кӀира цхьацца лекцеш хулаш. Ераш дийнахьа кӀаьнкашта, шоатта дийнахьа йиӀигашта. ТӀаккха цига фуд аьлча, хӀара дийнахьа хьадешача, лекци ешачо ший-ший тема я из, цу меттала аьлча, къоастаяь. Деррига вай гӀалгӀай Ӏадаташ деррига-м чулаьца варгвац, цхьа керттера мел дар. Хоза гӀулакх, эхь, эздел, яхь, сий, денал, вай оамалаш, вай мотт, зӀамсаг, волаш вола зӀамсага леладе дезаш дола гӀулакх, диканта, вонта, миччахьа цун хьаьша да тӀаэцар. Иштта къаьстта йиӀигашта, йоӀ мишта хила еза цӀагӀа, ара, даьца, наьнаца, гаргарча нахаца, хийрача нахаца. Из хӀама дӀадоладаь, оаха ши тоаба чакхъяьккхай, хӀанз кхоалагӀа йола тоаба гулъеш да тхо. Уж мо хӀамаш кхычахьа вай шахьарашка дора дика хетар тхона. Пайда баргба аьнна хет тхона цох, уж бераш шоаш цу гӀулакха чӀоагӀа раьза да. Хоза беркате болх ба оаш дӀахьор, Дала аьттув боаккхалба шун. Со Барханов Ӏийса ва, Урусхан ва со, Карабулаке председатель молодёжи ва со. Тахан оаха Карабулаке беш бола болх, цу молодёжаца къамаьл ду оаха, школашка дахе, дом культуры дахе, мишта хила веза гӀалгӀай зӀамсаг аьнна. Наркотика тӀехьаваргвоацаш, наркотика тӀехьаваьннар нийсве хьож тхо. Да, наькъа тӀа мусораш Ӏокхувсаш лувц оаха дукха. Боккхий бараш ба, зӀамагӀа бараш ба, мусор Ӏокхувсаш, царга Ӏомакхасса аьнначул тӀехьагӀа тхо латагӀерташ хулаш. Из мо вайна хӀама юкъе доагӀар, интернет чу беха мел дола хӀамаш тосс вай. Вай гӀалгӀай къамах лаьца дика хӀама тоссац вай цу интернета чу. Из дехар дар са кегийча наха. Дикадар мара вай цу интернета чу тоссаргдоацаш. Вай арахьа дикадар мара дӀахьокхаргдоацаш. Ӏаштас хоза дарш дукха ма дий вайна юкъе. Да, да, дукха хоза хӀама да вай Ӏаштас. Из хӀама леладе дезар вай. Даьла раьза хилва. Аз алалехь дийна, укхо дӀааьлар из дийна, ала дагадеха вахаш вар со дийна. Хоза примераш я вай дийна, которые можно показать дийна, гӀазкхий аьлча. Мудар мара хьокхаш дац. ТӀаккха из зулам дераш малаш ба? Вай продвинутый оалий цо, продвинутый молодёжь дийна, которые владеют интернетом, цар дийна, монтаж йой, монтаж, дукха хӀамаш ма дий дийна, сейчас технологии позволяют это сделать. Монтировать деш разные роликаш, хӀамаш чутувс. Боккъал дийна, кегийча наха дехар дар са дийна, дикадар дий, о яхаш бесса хӀанз хьалхара стханчо. Дикадар хьалха доаккхаш, дикадар хьокха деза, модар дӀа а даьккха. Баркал. Оалаш ма дий, гӀалгӀачунгара эздел доаккхаргдац аьле. Ший сий лоаттадеш волча саго, ший керта сий леладеш волча саго цӀаккха кхыча саган сий ӀотоӀаде гӀертаргвац, е цун сий доаде гӀертаргвац. Из да вай эггара чӀоагӀдар. Вай цӀийца дӀаийна ма дий гӀалгӀай денал. Эхь, эздел, яхь деррига чудоагӀаш да-кх вай цу эзделца. Эсала хӀамаш цӀаккха из вайга товш хиннадац, цудухьа ма дий вай гӀалгӀай аьнна дерригача дунен дӀадовзаш. Эсала хӀамаш да из интернета шера дар, эсала хӀамаш да новкъа ца доагӀараш леладер, эсала хӀамаш да ца боагӀа бегаш бар. Из да вай эггара чӀоагӀа вайна юкъера дӀадаккха дезаш вар. ХӀара саго ший цӀагӀа ший дезалхо кхеве веза из патриот хургволаш. Ший мохк, ший лаьтта, ший къам деза нагахьа санна, уж дезал Ӏомабой саго, хьехархоша Ӏомабой, цӀагӀарчар Ӏомабой, массанахьа из да-кх вай дӀадувца дезар массанега вай хӀанз хьатӀакхувлаш йолча тӀехьен. Вай хоза хӀама вӀалла дувц вай. Из да вай эггара главный дар, эггара чӀоагӀа вай хила дезаш дар. Баркал. ХӀара сага цӀийца тайна хул из эхь, эздел, хоза гӀулакх, хоза оамал. ХӀанз со школе хьехархо я, тха школе хьачудоагӀаш дола бераш, дуккхача тайпан бераш даха хьо классе дӀахьоча. Ӏа царга хозача оагӀорахьа, мел из мо оамал йолаш вале а, хозача оагӀорахьа Ӏа царга дӀабича, хьа кхетам дӀаэц бераша. Воча оагӀорахьа, ийрчача оагӀорахьа, тайпа ийрча доаккхаш, мохк ийрча боаккхаш Ӏа аьлча, дӀаэцац беро. Тха болх малагӀа ба, школе хьехархочун болх малагӀа ба, мехкагара Ӏодоладенна, паччахьалкхенгара Ӏодоладенна, хозача оагӀорахьа цу беро дӀаэцача тайпара оаха дӀадийцача, хьаькъал, сакхетам берий лакху, ХӀаране дас, нанас, вошас, йишас ший цӀагӀара иштта хьабича дикача оагӀорахьа тоалургда аьнна хет сона. Дала ший бусалба Ӏаьдалах хьахинна керда хӀама дий ер, дийшача наха яхача тайпара. Беркате хилда вайна ер. Вай мохк хозагӀа тоабенна, ший вар дикача оагӀорахьа дӀанийсвенна, Дала ший иман, сабар нийслолда вайна. Баркал. Со тахан колледж сервиса и быта яхача колледжера дешархой болх беш я. Тахан дика хет аьттув болаш, цар укх моча, укх тайпарча вӀашагӀкхетаре дакъа лаца. Баркал шоана тхо дехара. ХӀаьта интернат доазон тӀа оагӀув йоацаш саг вац, са а йийла оагӀув, акхар дукха кагирхой дукхане йийла оагӀонаш. ХӀаьта цу оагӀонашта пайда эца дала, пайда эцалба массане. Водар доаржаде йиш яц, цудухьа Дала юхатохалда вай воча хӀамах. Шоана массанена баркал тахан укхаза хьадахкара, дакъа лацара. Хьамсара мехкахой, цу тӀехьа ерзаю оаха тхай программа. Дала аьттув боаккхалба вай дикача хӀаман тӀехьа. Маьрша Ӏалда шо.